For the past six years, my sweetheart Ann and I have lived. I maʻiri aʻe nei, ʻua ora na māua tāʻu here ʻo Ann i Texas, piri atu i te Gulf Coast, i reira te rahiraʻa o te mau vero rarahi i te tupuraʻa i te fenua Marite, mā te vaiiho i muri e rave rahi haʻamouraʻa e te taʻata pohe atoʻa. Te mea peʻapeʻa rā, teie mau ʻāvaʻe i maʻiri iho nei, e rave rahi mau vāhi tei haʻamouhia. ʻIa parare tō māua here e tā māua pure i te feiā atoʻa tei faʻaruru i te reira noa atu te huru. I te matahiti 2017, ʻua faʻaruru māua iho nei i te vero Harvey, ʻua topa te ua i te fāito 152 tenetimetera. E faʻatere te ture o te nātura i te hāmaniraʻa o te mau mataʻi rorofaʻi. E tiʻa te anuvera o te miti ʻia topa i raro mai te fāito 27 tēteri, e toro atu e 50 mētera i raro i te ʻiriātai, ʻia fārerei anaʻe te mataʻi i te mahanahana o te miti, e haʻaparare te reira i te pape, e hōpoi atu i roto i te reva, i reira i riro mai ai ei pape, i reira te mau ata e tupu ai, e hāmani te mau mataʻi i te hōʻē tāviriviriraʻa i niʻa i te ʻiriātai. E fāito rarahi mau te mau mataʻi rorofaʻi. E raʻehia 15,240 mētera e ʻaore rā hau atu i roto i te reva, e parare atu fātata 200 kiromētera te menemene. Te ʻohipa faʻahiahia mau, ʻia fārerei anaʻe te mau mataʻi rorofaʻi i te fenua, e haʻamata te reira i te marū mai, nō te mea ʻaita te reira i niʻa faʻahou i te mau pape mahanahana o te hōroʻa i te pūai. ʻEita paha ʻoutou e faʻaruru i te mataʻi rorofaʻi haʻamou i te tino nei. Teie rā, ʻua faʻaruru, e faʻaruru atoʻa tātou tātaʻitahi i te mau mataʻi rorofaʻi pae vārua. ʻO tē tūʻino i tō tātou hau, e tāmata i tō tātou faʻaroʻo. I roto i te ao nei, i teie mahana, e au ra ē, ʻua maraʻa ʻino roa mā te pinepine e te pūai. Auaʻe rā, ʻua hōroʻa mai te Fatu ia tātou i te hōʻē rāveʻa pāpū maitaʻi nō te upoʻotiʻa mā te ʻoaʻoa. Te oraraʻa i te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻua pāpū ia tātou ē, ʻia roʻohia tātou i te ʻati, ʻia tūʻinohia tō tātou hau, ʻia ninahia, tē vai nei te tiʻaturiraʻa o tei ʻanaʻana mai i mua ia tātou. Tē faʻataʻa nei te Peretiteni Russell M. Nelson, e nehenehe te feiā moʻa e ʻoaʻoa noa atu te mea e faʻaruruhia nei, e nehenehe te ʻoaʻoa e tae mai, noa atu e mahana au ʻore, noa atu e hepetoma au ʻore, e ʻaore rā e matahiti au ʻore. Te ʻoaʻoa e tae mai, ʻaore reʻa nō te mea tē faʻaruruhia nei e tātou, te taʻatoʻaraʻa nō te mea e haʻamauhia i te reira i niʻa iho i tō tātou oraraʻa. Tei niʻa te faʻatumuraʻa o tō tātou oraraʻa ia Iesu Mesia e i tāna ʻevanelia, i reira te ʻoaʻoa e tae mai ai, noa atu te mea e tupu ra, e ʻaore rā, ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te mau ture o te nātura, e faʻatere nei i te mau mataʻi rorofaʻi i te tino nei, e faʻatere te mau ture a te Atua i te huru o te fāriʻiraʻa i te ʻoaʻoa, i roto i tō tātou mau mataʻi rorofaʻi pae vārua. Te ʻoaʻoa ʻaore rā te ʻati tā tātou e fāriʻi, ʻo tē faʻatupu i te mau vero o te oraraʻa, e tūʻati ia te reira mau ture tā te Atua i haʻamau. ʻUa parauhia te reira te mau faʻaueraʻa, e parau mau anaʻe, mai te ture nō te tupuraʻa, te ture nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, e te ture e faʻatere nei i te tūpaʻiraʻa māfatu. Tē nā ʻō faʻahou ra te Peretiteni Nelson, e riro te reira ei rāveʻa ʻōhie roa mai te mea e hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻoaʻoa, e haʻapaʻo ia i te mau faʻaueraʻa. E ʻenemi te feʻaʻa nō te faʻaroʻo e te ʻoaʻoa. Mai te pape mahanahana o te miti tei riro ei repo maitaʻi nō te mau mataʻi rorofaʻi, ʻua riro te feʻaʻa ei repo maitaʻi nō te mau vero pae vārua. Mai te tiʻaturiraʻa ʻua riro ia ei māʻitiraʻa, mai te reira atoʻa te feʻaʻa. ʻIa māʻiti anaʻe tātou i te feʻaʻa, ʻua māʻiti ia tātou e fāriʻi i te mau tupuraʻa, e fāriʻi i te mana o te ʻenemi, mā te haʻaparuparu e te haʻavī ia tātou. Tē ʻimi nei Tātane e arataʻi ia tātou i niʻa i te repo maitaʻi o te feʻaʻa. E ʻimi ʻoia e faʻaʻetaʻeta i tō tātou ʻāʻau, ʻeiaha tātou ʻia tiʻaturi. E au ra ē, te repo maitaʻi o te feʻaʻa, ei hōhoʻa tītauraʻa ia tātou nō te hau, e ʻaita te mahanahana o te pape e tītau ia tātou ʻia ora i te mau parau atoʻa o tē parauhia mai nā roto i te vaha o te Atua. I roto i te reira mau pape, e tāmata Tātane ia tātou ʻia haʻamāmā i tō tātou itoito pae vārua, e arataʻi i te reira ara ʻore raʻa, i te tiʻaturi ʻore raʻa i te pae vārua, i reira tātou e riro ai, ʻaore i toʻetoʻe, ʻaore hoʻi i mahanahana. Mai te mea ʻaita tātou i tūtauhia i niʻa i te Mesia, e arataʻi te feʻaʻa e tōna mau huru atoʻa ia tātou i te taʻa ʻore raʻa. I reira tātou e ʻore ai e ʻite i te mau temeio, te ʻoaʻoa mure ʻore, ʻaita atoʻa e hau i tō tātou vārua. Mai te mau mataʻi rorofaʻi e marū mai i niʻa i te fenua, e mono te faʻaroʻo i te feʻaʻa. ʻIa patu anaʻe tātou i tō tātou niu i niʻa i te Mesia. I reira ia tātou e nehenehe ai e ʻite i te mau mataʻi rorofaʻi pae vārua i roto i tō rātou iho hiʻoraʻa ātea, e tō tātou ʻaravihi nō te faʻaʻoromaʻi i te reira ʻia faʻarahi. Nō reira, I faʻatae mai te tiaporo i tāna ra mau mataʻi ʻuʻana, ʻoia ïa, e tāna mau ohe nā roto i te puaʻahiʻohiʻo, ʻaita roa te reira e mana nō te huti ia tātou i raro i te ʻāputa nō te mamae e te ʻoto hope ʻore, maoti hoʻi te papa i niʻa iho ia tātou i patuhia ai, e niu pāpū hoʻi. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson ē, ʻua riro te faʻaroʻo i te Fatu ia Iesu Mesia ei niu nō te mau tiʻaturiraʻa atoʻa, ei faʻataheraʻa nō te manaʻo o te raʻi. ʻAita te Fatu e tītau i te faʻaroʻo pāpū, e tiʻa ai ia tātou ʻia fāriʻi i te mana pāpū, e ani mai rā ʻoia ia tātou ʻia tiʻaturi. Mai te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra mai, tē ʻimi nei au e tōʻu ʻutuāfare i te haʻapūai i tō mātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia e i tāna tāraʻehara nō te tauturu ia mātou ʻia huri i te mau tāmataraʻa i roto i te mau tupuraʻa i te rahi e i te mau rāveʻa ʻite-ʻore-hia aʻenei. Ruby, tā māua moʻotua tamahine, ʻua haʻamaitaʻihia i te pūai nō te rave vitiviti i te mau tupuraʻa ʻohipa e tae mai. I te fānauraʻahia mai ʻoia, ʻaita tōna hororaʻa māʻa i natihia i tōna vairaʻa māʻa. E tamariʻi riʻi, mā te tauturu a tōna nā metua, ʻua faʻaruru Ruby i te tāmataraʻa mā te tapitapi ʻore, ʻaita e ʻitehia na. E pae matahiti tō Ruby i teie nei, noa atu e mea ʻāpī noa ʻoia, ʻua riro ʻoia ei hiʻoraʻa pūai, ʻeiaha te mau tupuraʻa ʻohipa ʻia faʻaʻore i tōna ʻoaʻoa. I te ʻāvaʻe mē i maʻiri aʻenei, ʻua faʻaruru faʻahou Ruby i te hōʻē mataʻi rorofaʻi i roto i tōna oraraʻa mā te faʻaroʻo. ʻAita tōna nā rima i tupu ʻāfaro maitaʻi i tōna fānauraʻahia mai. Nō reira, i tītauhia hōʻē tāpūraʻa nō te faʻatupu maitaʻi. Hou teie tāpūraʻa fifi riʻi, ʻua haere atu māua e fārerei iāna mā te hōroʻa iāna i te hōʻē hōhoʻa pāpaʻi nehenehe nō te hōʻē rima tamariʻi e tāpeʻa ra i te rima o te Faʻaora. I te aniraʻahia ʻoia, tē haʻapeʻapeʻa rānei ʻoia, ʻua pāhono mai ʻoia, ʻaita, tē ʻoaʻoa nei au. ʻUa ui atu māua iāna, nō te aha ïa mai te reira? ʻUa parau mai Ruby mā te tiʻaturi, nō te mea, ʻua ʻite au ē, e tāpeʻa Iesu i tōʻu rima. E temeio te faʻaoraraʻa o Ruby, e tāmau noa nei ā ʻoia i te ʻoaʻoa. Nāhea te faʻaroʻo āteate o te hōʻē tamariʻi riʻi i te faʻataʻa ʻē i te feʻaʻa maʻamaʻa o te nehenehe e tāmata pinepine ia tātou ʻa paʻari noa ai tātou? E nehenehe rā tātou pāʻatoʻa e riro mai te mau tamariʻi riʻi, e ʻia māʻiti e tuʻu i te hiti i tō tātou tiʻaturi ʻore. E māʻitiraʻa ʻōhie. ʻUa tāparu te hōʻē metua tāne itoito i te Faʻaora, i te parauraʻa ē, e tiʻa iā ʻoe ʻia rave ra, ʻa tauturu mai. Nā ʻō atu ra Iesu iāna, i tiʻa ʻoe ʻia faʻaroʻo ra, e tiʻa te mau mea atoʻa nei i te taʻata ʻia faʻaroʻo. ʻUa piʻi noa mai ra te metua tāne o taua tamaiti ra i reira ra, nā ʻō mai ra mā te roimata, e te Fatu, ʻua faʻaroʻo au. E turu mai ʻoe i tāʻu faʻaroʻo paruparu nei. ʻUa māʻiti te metua tāne haʻehaʻa ʻia tiʻaturi i tōna faʻaroʻo i te Mesia, ʻeiaha rā i tōna feʻaʻa. ʻUa faʻaʻite mai te Peretiteni Nelson, nā tō ʻoutou noa tiʻaturi ʻore e tāpeʻa i te Atua ia ʻoutou i te mau temeio ʻia tūraʻi te mau mouʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nō te mea e Atua aroha tei tuʻu mai i te ʻāuri nō tātou i te fāito o te tiʻaturiraʻa, ʻeiaha rā i te fāito o te ʻiteraʻa. Tē haʻapiʻi ra ʻo Alama, e ao tōna ʻo tē faʻaroʻo i te parau a te Atua. E aroha tō te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻo tē tiʻaturi i tōna ra iʻoa. Nō reira, tē hinaʻaro nei ʻoia i te mātāmua roa ʻia tiʻaturi ʻoutou. ʻOia ïa, nā mua roa, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia tiʻaturi tātou iāna. Tē faʻaruru maitaʻi nei tātou i tō tātou mau mataʻi rorofaʻi pae vārua mā te tiʻaturiraʻa i te Mesia, e te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. E nati tō tātou tiʻaraʻa, e te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te mana hau atu i tō tātou iho faʻaʻoromaʻi, te mau mea atoʻa e tupu ra, e ʻaore rā ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia ïa, e haʻamaitaʻi ʻoiʻoi mai te Atua ia tātou. E nō reira, nā roto i te tau, e taui tō tātou huru taʻata, ei ʻoaʻoa, e faʻaorahia tātou i te Mesia ra. E faʻaʻohipa ai tātou i tō tātou faʻaroʻo iāna, e ʻia haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, e māʻiti anaʻe tātou i teie mahana, ʻeiaha ʻia feʻaʻa, ʻa tiʻaturi rā. ʻOia mau, te ʻēʻa tiʻa ra ʻo te tiʻaturi ïa i te Mesia. ʻUa pāpaʻi haʻamauhia tātou i roto i tōna nā ʻapu rima. ʻO ʻoia tō tātou Faʻaora, e te ārai. E tiʻa nei i tō tātou ʻōpani, e tē pātōtō nei, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.